Tel óiye dé, dec azad óile decót zaibou. Toi azab yián foóñiccé, ítattú azad goittó zaa no foribó. Toi ítare dekíyore bicí maincór fuain tíai zaibói, beraite beraite zalói, uánttu sorof óiye dé, Háiccó Bazar Lamoni sorot aiyóre berar gái, bosóre dui sair zon, 10 zon, 20 zon Lamoni sore dhalilo. Faniye sesa loi zagói deri, dhalilo hoó deri. Yíantu hozzon moijjé ar no aiyé. Yá abbar tomacá gorér deri. Toi zedún endilla koumor hamot no zaiba, oinno hamot foribá, yián entezar goró. Fuaita sul haça mul haça dekíle gour hottor, hódar kosóm sairgúa berengan fóti sale, áte thénge salai faribó de héttor gour. Lekin ítar maa bafe. Khair, ar uggúa manúic koumor awaz buli hoóiyoré beggúnoré gail der. Manúiccúare manúic íbaye híbare hábes hoó, híbar nam Solim. Íbare íbaye hábes hoó, híbaye koumor abas en hoó, íbar boc ehón tokriban 70 hañsahañsi. Tofsir asé. Yar baade Abul Kasim ziba Malaysiattú hotá hoó, íbaye ubare gail de, íbaye íbare gail de, íbaró kissú hotábattá asé. Yar baade aziya beci kúcir hotá óiye de ki, 2012-r Jun macór 6 tarikká bon goijjé de Munciró mosóit. 2024-or Me macór 14 tarik, tokriban 12 bosór furaite ek mac anik asé, dóro na, ze añár hodin asé, aijja 14 tarik óile, 6 tarik, ek mac fura nai. Kissú hom 12 bosór bon accíl deriya, aziya kúli diyé. Maincé mosóit wagaira kusar. Sobsete bes bála hotá. Manúic to musibotot táibo duniyai, yián musibotot duniyai barbar hoir. Añí hoidde no. Iín Kuran hádisor zoriya sobut. Duniyai yián musibotot duniyai. Zará musibotot duniyaittú fac ói zai faribá, hítaraye Allar hañsé gile cántir sáñte, sul thing, cúkuriya, sul thing sáp. Toi cánti faiba. Baki añárar eçe yó ekkán kúcir hotá, añárar ziín ID expire ói gilgói, bekkúnore ID-r aziya kessú añárare Allar torfóttu rahmot zará diyé, Allahe jazakallah khair. Sobse boro dua óilde yián. Allaye kamiyabir mazé rakók taráre. Añára musolman koumolla sobse best baf óiyar bútore tará. Allaye taráre kayem rakók bas. Amin. Bekkúne amin hoó. Hotá uin eriyóre, RSO, IRSA, ARA, aró oinno oinno tará, tará ki part ókkol ziín asé. Ó Rohingya fuain ókkol, baiththá gorí hoiyúm de yíanoré. Ó Rohingya fuain ókkol, Monsur Ali, Umar Sultan. Ji sir, jazakallah khair. Ó Rohingya fuain ókkol, tuáñra cóhid óiba ze Allare razi goríbar niyote zettót cóhid óiba, Allar hamot zoódde, Allar ham goríballa zoódde yían, Allar ham goríyore zettót Allar rastat zaiba goi, tuáñra jonnot faiba, tuáñrar zoriya, tuáñrar maa bafe jonnotor bagi ói faribó. Tuáñrar zoriya aró hotó zon jonnotor bagi ói faribó, tuáñrar nosolottí uore nise. Amma zodi tuáñra híyan, tuáñra jannat zaiba de Mog moijjé fán gorí morodde óile tar bála, hoitó saidde ki, añára zaidde, RSO-re maijjum, RSO-re maijjum, RSO-ye bafedde, ARSA-re maijjum, ARSA-ye bafedde, ARA-re maijjum, tuáñra beggún Rohingya musolman, tuáñrare guide goróinna hóraf óiye de. Tuáñrare zará niki advice der, tuáñrare zará niki hotá der, tuáñrare zará óusuk gorer, hítara hóraf óiye de manúic. Ítara iye tuáñrare